Halo, assalamualaikum teman-teman. Perkenalkan, aku Ayu Nurjanas, biasa disebut Mama Arya ya teman-teman. Nah, di sini aku hari ini agenda aku mau membersihkan kandang kucing dan memandikan kucing ya, memanjakan kucing hari ini. Dikarenakan kucingku sudah tidak mandi. Ini udah 2 hari ini dikarenakan anakku sakit, jadi aku nggak kepegang ya ini kucingku. Nah, di sini aku pertamanya membersihkan dulu kotoran kucingnya dulu, terus membersihkan kandangnya. Setelah itu aku pokoknya membersihkan tempat sewilayah kandang kucing lah ya, kasih makan dulu. Seru loh teman-teman, kalau hari-harinya tuh kita mengurus kucing tuh kayak anakku tuh punya teman lah ya. Kita membersihkan kandangnya, disapu-sapu, dilap-lap. Setelah itu kita membersihkan tempat sekitarnya juga, kita sapu-sapu dulu ya. Kita sapu-sapu dulu biar bersih. Kita sekarang kasih makan dulu ya. Sebelum kita mandikan kucingnya harus kita kasih makan dulu biar kenyang ya, biar enggak masuk angin. Oh iya teman-teman, ini kucingku agak mencret sedikit, agak sakit ya, dikarenakan nggak tahu salah makan atau apa ya, soalnya mereka nggak fokus ngurus kucingnya. Nah, selesai aku membersihkan kandang kucing dan kasih makan kucing dulu, kita sapu-sapu dulu nih area sekitar kandang kucingnya biar tidak kotor ya, dikarenakan anakku suka main di sini. Nah, harus bersih biar tidak anakku juga kena kotornya ya. Sekarang kita mandikan kucingnya biar wangi, biar bersih, dan dipegang sama anakku pun tidak ada bakteri yang nempel di tangannya. Tapi jangan khawatir ya teman-teman, anakku kalau setelah sesudah megang kucing pasti kok ya, pasti cuci tangan pakai sabun, harus itu ya, dikarenakan sedikit banyaknya pasti ada kotoran atau bulu-bulu yang nempel di tangan anakku ya. Maafkan muka aku ya teman-teman ini, dan maaf juga aku pakai baju pendek dikarenakan pasti basah lah ya. Pasti basah, kalau memandikan kucing tuh pasti basah teman-teman. Maafkan muka aku yang sangat kucel. Nih sekarang kita hair dryer dulu kucingnya biar gak kedinginan, biar bulu-bulunya kering juga. Nah, udah wangi nih kucingnya anakku. Sayang banget anakku ke kucing ini, sampai kalau kabur dia dikejar-kejar. Pernah tuh yang sebelum ini kita kan megang kucing yang putih. Nah, kucing yang putih itu kan pergi nangis. Nah, sekarang udah bersih, udah wangi, makan lagi ya, yang lahap ya biar sehat kucingku. Nah, karena kan kucingnya sudah mulai kenyang, kita udahan dulu ya teman-teman, sampai di sini dulu. Ikutin terus konten-konten yang lainnya, video-video yang lainnya. See you next time, bye bye.